Patri, Filio, Spiritu Sancto. Amen. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your world-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your world-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your world-beloved spouse. We're going to do a biography and a full rosary, especially on Saint Maurice and his companion martyrs. Do a biography and then we're going to pray a full rosary, God willing. Let's pray, dear people. Now let us start again. I'm going to refer to the Father Reverend Butler, and he's Alban Butler, Father Reverend Alban Butler, and his works from the Lives of the Fathers, the Martyrs, and other principal saints. Now we'll look at Saint Maurice and his companions, martyrs, AD 286. Diocletian, in the beginning of his reign, this is the emperor, by the way, Emperor Diocletian, who killed many Christian saints. I refer now back to Father Butler. Diocletian, in the beginning of his reign, was no enemy to the Christian religion, and employed many who openly professed it near his own person, and in posts of trust and importance, as Eusebius assures us. Yea, even private governors and the giddy populace were at liberty to indulge their blindest passion and fury against the servants of Christ. And Maximian, on certain extraordinary occasions, stained his progresses with the blood of many martyrs. The Theban legion was one of those which were sent by Diocletian out of the east to compose his army for the expedition into Gaul. Maximian, in crossing the Alps, made a halt with his army some days, that the soldiers might repose themselves in their tedious march, while some detachments filed off towards Tralles. They were then arrived at Octodurum, at with that time a considerable city on the Rhone, above the lake of Geneva, now a village called Martignac or Martigny, in the Valais. Its episcopal see seems to have been transferred to Zion in the 6th century. Here Maximian issued out an order that the whole army should join in offering sacrifice to the gods for the success of their expedition. The Theban legion hereupon withdrew itself and encamped near Agaunum, now called Saint Maurice, 3 leagues from Octodurum. The emperor sent them repeated orders to return to the camp and join in the sacrifices. And upon their constant and unanimous refusal, he commanded them to be decimated. Thus every 10th man was put to death according to as the lot fell, the rest exhorting one another all the while to perseverance. After the first decimation, a second was commanded, unless the soldiers obeyed the order given, but they cried out over the whole camp that they would rather suffer all extremities than do anything contrary to the holy religion. They were principally encouraged by three of their general officers, Maurice, or Mauricius, Exuperis, and Candidus. The emperor sent fresh threats that it was in vain they confided in their multitude, that if they persisted in their disobedience, not a man among them should escape death. The legion, by the advice of their generous leaders, answered him by a dutiful remonstrance, the substance of which was as follows: "We are your soldiers, but are servants of the true God. We owe you military service and obedience, but we cannot renounce him who is our creator and master, and also yours, even whilst you reject him. You command us to punish the Christians. Behold, we are all such. We confess God the Father, author of all things, and his Son, Jesus Christ. We have seen our companions slain without lamenting them, and we rejoice at their honour. Neither this extremity to which we are reduced, nor the provocation hath tempted us to revolt. We have arms in our hands, but we do not resist, because we had rather die innocent than live by any sin. This legion consisted of about 6,600 men, who were all well armed, and might have sold their lives very dear, but they had learned to give to God what is God's, and to Caesar what is Caesar's, and they showed their courage more in dying than they had ever done in the most hazardous enterprises. Maximian, having no hopes of overcoming their constancy, commanded his whole army to surround them and cut them to pieces. They made no resistance, but dropping their arms, suffered themselves to be butchered like innocent sheep, without opening their mouths except mutually to encourage one another. And not one out of so great a number failed in courage to the last. The ground was covered with their dead bodies, and streams of blood flowed on every side. Maximian gave the spoils of the slain to his army for their booty, and the soldiers were making merry over them, when Victor, a veteran soldier who belonged not to that troop, happened to pass by. They invited him to eat with them, but he, detesting their feast, offered to retire. At this the soldiers inquired if he was also a Christian. He answered that he was, and would always continue one, upon which they instantly fell upon him and slew him. Ursus and Victor, two straggling soldiers of this legion, were found at Soldora, now Soleure, and massacred upon the spot. Their relics are still preserved at Soleure. There suffered at Turin about the same time St. Octavius, Adventitus, and Solutor, who were celebrated by St. Maximus in his sermons, and by Ennodius of Pavia in his poems. These martyrs were styled by Fortunatus the Happy Legion. Their festival is mentioned on this day in the martyrologies of St. Jerome, Bede, and others. St. Maurice and companions, Ora pro nobis. Ora pro nobis. We ask for this great soldier martyr. For there are many such soldier martyrs that died for the faith in Jesus, who would never swear fealty to a foreign god, but only swear their fealty to our Lord, holding that maxim like St. Thomas More, "I am the king's loyal servant, but I am the Lord's first." Let us also have such a maxim, that indeed we serve our jobs, our lives, we serve them well. But let us not fall into human respect, but stay close and true to our Lord. We could say, especially so in today's age of political correctness, how hard and is indeed very difficult sometimes to stay true to our Lord in so many different circumstances. But let us look at the courage of Saint Maximus, sorry, Saint Maurice, Saint Maurice, this great saint. Saint Maurice, ora pro nobis. I beg you, Blessed Virgin Mary, to ask Saint Maurice and companion saints to join us in prayer with Michael the Archangel, Gabriel, Raphael, our guardian angels, all the holy choirs of angels, good Saint Joseph, Saint John the Baptist, Saint Peter and Paul, Saint Francis Xavier, Saint Teresa of Child Jesus, Saint John the Baptist, Saint John the Apostle, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, and all Saint Gabriel Señor Dolorosa, Saint Benedict, and all Saint Maurice, and all the saints join us in prayer. Hallelujah, hallelujah. Let us pray, dear people. Amen, amen. I pray this rosary also for our guardian angel and family guardian angels' intentions. I pray this for the conversion of Russia, the United Kingdom of Great Britain, the USA, and all nations to the Holy Catholic Church. I pray this for the end of abortion, the destruction of cultural death and its many wicked manifestations. I pray this for peace in our heart and peace throughout the whole world. I pray this for all the souls in purgatory, that they may be released, that they may have the beatitude of the Father, Son, Holy Spirit, three persons, one God. I pray this for I pray this for the conversion of Pope Francis, all the cardinals, all the bishops, all the priests, all the religious orders, and all the intentions of the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus regarding all of them. And I pray this for peace in our hearts and peace throughout the whole world. I pray this for my 299 plus Holy Cloak Novena intentions. 299 plus Holy Cloak Novena intentions. I pray this for, as a husband and father, I consecrate again now and always my beautiful wife and our children and our family to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice, for her guidance and for protection. I ask you, dear people, to do the same for your own ones, especially consecrate them to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, and Saint Joseph and his most chaste heart. Amen, amen. I pray this for the end of, again, I pray this for the end of abortion and destruction of the culture of death and its many wicked, wicked manifestations. I pray this for the proclamation of the fifth Marian dogma of Mary as co-redemptrix, mediatrix, and advocate. I pray this conversion of all the Jewish people throughout the world, that they may come to know, to love, and to serve Jesus Christ our Lord, accepting him as their Messiah and coming into the Holy Catholic Church. Amen, amen. And I pray this for all our intentions. I pray this for our guardian, family guardians on 299 plus Holy Cloak Novena intentions. Let us pray, dear people. Let us pray. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancto. Amen. And please, you can pause this video now and just add whatever private intentions that you may have. Let us pray. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancto. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Jesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus Pontio Pilato, crucifix mortuus, sepultus, descendit ad infernos, tertia die resurrexit mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. I pray an Our Father, three Hail Marys and a Glory Be for the Pope's intentions and her increase in faith, hope, charity, and for any plenary or partial indulgences again for this day and every day in the past, present, future, where we meet the requirements as directed by the Holy Catholic Church. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. And I pray Hail Mary in honor of our Heavenly Father. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. And I pray Hail Mary in honor of the Son, who died for us and rose again on the third day. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. And I pray Hail Mary in honor of the Holy Spirit. Lord, Holy Spirit, strengthen us. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. I pray the joyful mysteries. The first joyful mystery is the Annunciation. Do not be afraid, Mary, for you have found favor of God. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues to be beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum ad gloriam praeciputo misericordiae agentes. And with these beads I bow my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, the Prophet Elijah, the Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions, for our guidance and for protection. Amen. Huiara colasiatro, amasiatro, amasiete. The second joyful mystery is the Visitation. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Blessed is she who believed what was spoken by the Lord. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam, praecipu tua misericordia agentes. And with these beads I bow my wife, children, and any dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice and companions, for our guidance and for protection. Amen. The third joyful mystery is the birth of our Lord. He is Christ the Lord, and this will be a sign for you. You will find a babe wrapped in swaddling clothes and lying in a manger. And I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, Dulce omnis et caelo gloriam perturbor tua misericordia ad gentes. And with these beads I bound my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice and companions, for guidance and for protection. Amen. Uiarakora masiatro, iera siatro masiatro maieta, karikarabiatro masiete. The fourth joyful mystery is the presentation of our Lord in the temple. Lord, now may your servant depart in peace, for my eyes have seen your salvation. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum ad gloriam pertribuo tua misericordia ad gentes. And with these beads I bound my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, the Prophet Elijah, the Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Jerome, Saint Maurice and companions, Saint Padre Pio, for guidance and for protection. Amen. The fifth joyful mystery is the finding of our Lord in the temple. And he said to them, "Did you not know that I must be in my Father's house?" But they did not understand him. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam, praeciputo misericordiae agentes. And with these beads I bow my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice and companions, for our guidance and for protection. Amen. Huiera gratia Roma 7. The mysteries of light. The first mystery lies the baptism of our Lord. I baptize you with water, but he who is mightier than I is coming, the thong of whose sandals I am not worthy to untie. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Omni gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam praecupo tua misericordia agentes. And with these beads I bound my wife, children, and I, dear people, to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice and companions, Saint Procopius, for guidance and for protection. Amen. Quia siat Roma, siat Roma, siat. The second mystery of light is the wedding of Cana. Jesus said, "Woman, why turn to me? My hour has not yet come." She said to the servants, "Do whatever he tells you." I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase of the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam praecipuē tua misericordia agentes. And with these beads I bind my wife, children, and I, dear people, to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, the Prophet Elijah, the Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Procopius, Saint Maurice and companions, for guidance and for protection. Amen. The third mystery of light is the proclamation of the word of God. The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. And I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, Fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc omnes ad caelum gloriam, principaliter misericordiae agentes. And with these beads I bound my wife, children and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Maurice and companions for our guidance and for protection. Amen. Uyara kola siatlo masieti. Iera siatlo masiata. The fourth mystery lies the Transfiguration of our Lord. This is my beloved Son. Listen to him. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum gloriam per tupitum misericordia agentes. And with these beads I bind my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions, for guidance and for protection. Amen. Hieracolis iatromos iato, hieracolis iatromos iate, oes iatromos iata. The fifth mystery lies the Last Supper. This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam pertribuit tua misericordia agentes. And with these beads I bind my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, the Prophet Elijah, the Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions. Pray for us for our guidance and protection. Amen. The sorrowful mysteries. The first sorrowful mystery is the agony in the garden. And his sweat became like great drops of blood falling down upon the ground. Three times he came to his disciples and found them sleeping. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam, praecipu tua misericordia egentes. And with these beads I bound my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions for our guidance and for protection. Amen. Quia lamia tromasiate, usia tromasiata, Iesia tromasiata. The second sorrowful mystery is the scourging on the pillar. Then Pilate took Jesus and had him scourged. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tua mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum gloriam, praecipu tua misericordia agentes. And with these beads I bound my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Procopius, Saint Maurice and companions, for a guidance and for protection. Amen. The third sorrowful mystery is the crowning with thorns. "Hail, King of the Jews!" And they spat upon him and took the reed and struck him on the head. And when they had mocked him, they stripped him of the robe and put his own clothes on him and led him away to crucify him. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tua mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc homines ad caelum et gloriam patri perpetua misericordiae agentes. And with these beads I bind my wife, children, and all dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Procopius, Saint Maurice and companions, for our protection and guidance, for our guidance and protection. Amen. The fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross. And they compelled a passer-by, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc homines ad caelum et gloriam patri perpetuae misericordiae agentes. And with these beads I bind my wife, children, and all dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, the Prophet Elijah, the Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Procopius, Saint Maurice and companions, for our guidance and for protection. Amen. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion. "Woman, behold your son," he said to his mother. Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour the disciple took her into his own home. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a a supernatural increase of the Holy Spirit, the infused virtues, the beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum ad gloriam praecipuam tuam misericordiae ad gentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus, the most chaste heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions for our guidance and for protection. Amen. I pray the glorious mysteries. The first glorious mystery is the resurrection of our Lord. Go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God. He is risen. Hallelujah. I beg you, he has truly risen. Hallelujah. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam, praecipuē tua misericordia egentes. And with these beads I bound my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions, for our guidance and for protection. Amen. Quia la mia Roma siete, ama sia Roma siata. The second glorious mystery is the Ascension of our Lord. And behold, two men stood by them in white robes and said, "This Jesus will come again in the same way as you saw him go." I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta mea Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc omnes ad caelum gloriam per tributum misericordiae agentes. And with these beads I bound my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions, for her guidance and for protection. Amen. The third glorious mystery is the descent of the Holy Spirit upon Mary and the apostles. And they were all filled with the Holy Spirit. Sent out by the Spirit to proclaim the gospel to all. Hallelujah. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray the Lord God supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc omnes ad caelum ad gloriam per tributum misericordiae agentes. And with these beads I bound my wife, children, and dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice, for her guidance and for protection. Amen. The fourth glorious mystery is the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Saviour, for he has regarded the low estate of his handmaiden. For henceforth all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me. The Blessed Virgin Mary, taken up, body and soul, up to heaven. When earthly Life was over and exalted by the Lord as Queen over all things, that she might be the more fully conformed to her Son, the Lord of Lords and Conqueror of sin and death. I beg you, Blessed Virgin Mary, pray the Lord grants a supernatural increase in the Holy Spirit, to infuse virtues to beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam per tua misericordia agentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions for our guidance and for protection. Amen. The fifth glorious mystery is the coronation of the Blessed Virgin Mary into heaven. And I heard a loud voice in heaven saying, "Now the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ have come. A great portent appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars." I beg you, Blessed Virgin Mary, Queen of angels and saints, pray for us, O Lord, grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, to infuse virtues, the beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc animas ad caelum gloriam percipe tua misericordia agentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Padre Pio, Saint Maurice and companions for our guidance and for protection. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ira ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Jesum benedictum, fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemente, pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ut digni adfioramur promissionibus Christi. Oremus. Deus, cujus indigentes per vitam, mortem et resurrectionem suam nobis salutis aeterna premia comparavit, conceda quaesumus, et haec mysteria sacratissimo beatae Mariae Virginis Rosarii recolentes et imitamur, quod content, quod promittunt, asqueamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio contra iniquitam et insilias diaboli. Este praesidium impia deus, supplices deprecemur, tuque, princeps militum caelestis, Satanas maleusque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrui. Amen. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Angele Dei, qui custos meum in tibi commissum peccata suppone, hodie hac nocte illumina, custode, rege, guberna. Amen. Now pray Hail Mary for the conversion of Pope Francis and for Pope Francis' holy intentions. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen.